Assalamu alaikum, kurmetti Kazak eli, armısızlar. Men Batırhanov Nauruzbek Alibekulu, Kazak elinin azamatı, el janaşırı, koğam belsendisi, ata jurt müşesi. Mına əlümettik jüyüge şıgıp oturgan sebebim, mına jarkenttik belsendi azamatımız Muqayev Serikbayды kudalauın tiz arada toxtatuun talap etemin. Ол азаматтық белсенді өзінің қазақ елінің конституциясына сүйене отырып, өз құқығын пайдалана отырып, бейбіт шеруге шығуын жариялаған. Мына ол бейбіт шерудің мағынасы неде? Мына билік оның бәрін жақсы түсініп отыр, алайда оған ешқандай көз қарастары дұрыс емес. Теріс болғандықтан мына Серікбай бауырымызды қудалауға ұшыратып отыр. Мына сол қудалауын тез арада тоқтатылсын. Оны Низатқа қудалау отыр. Қытай еліне визасыз кірмесін деген үшінім ба? Мына қазақ елінің азаматтары осыған жайбырақат қарамай араласуларыңызды сұраймын. Өйткені Серікбай бауырымыз ол нағыз ел жанашыры, қазақ елінің батыры деп білемін. Иә, сондықтан бәріміз бір ауыздан, бір жағадан, бір жеңнен мына Серікбай бауырымызды мына мейлі ол милиция болсын, әкімшілік тарапынан болсын, ішкі саясат болсын, мейлі қудалауын тез арада тоқтатуын талап етейік, құрметті қазақ елі.